De Josie sei ausgflippti Mudder mot zerscht der Margot sein Budderkuche net eins zu eins im Standl verkaufe. Aber schließlich gibt's nach und unterschreibt den Vertrag, dass sie jetzt den Laden übernumme hat. Für den Lorenz sein Hund baut der Joschi a Docker, wo mer den sei Stimm hört, und den sei Westen bringt er ihm aa, damit dass er nimmer so viel Zeig lang hat. Danach bringt er den Gregor bei, wie mer durch d' Finger pfeift, damit dass sich der net vorn Michi blamiert. S Hummerl hat a steifs Gnack und sei Alter massiert's, weil er von Sevi gelernt hat, wie mer a Kuh massiert. D' Leni lasst sei Duttengeschirr rumliegen und der Gregor findt's und werd recht gpflanzt, von wenge, dass der Michi a Gspusi hätt. Der Philipp möcht a Weibsbild aufreißen und der Joschi sagt ihm, wie er da tun sollt. Des haut aber net hie und sie lasst ihn mittendrin sitzen und verschwindt. Der Hubert macht blau und nimmt sei preißische Tochter aus der Schul und spielt mit ihrer en ganzen Tag lang und hetzt's auf, dass vor en hochen Heihaufe oberhupft. Und da verknackst se sich en Hacks dabei. Wenge den lässt ihm sei Aldi klefitten, aber des sieht er net ein. Nachher schafft's ihm aus em Schlafzimmer raus und möcht ihn zum Irrenarzt schicke. Der Tina sei Ex, der Zuchthäusler, schreibt ihr en Brief und wenge den is ganz aus em Häusl. Der Pfarrer redt ihr a ganze Nacht lang zu und von den werd's wieder richtig. S Hummerl hat aber des mitgekriegt und meint wenge den, sie hätt ebbs mit'm Pfarrer.